La Amazonía es mucho más que árboles y ríos. Es el hogar de una de cada 10 especies del planeta. Desde jaguares hasta delfines rosados, este ecosistema regula el clima mundial, y genera el 20% del oxígeno que respiramos. Pero está en peligro, la deforestación avanza a un ritmo alarmante. Si la Amazonía desaparece, el impacto será global. ¿Sabías que aún no conocemos todas las especies que viven allí? La Amazonía es vida. Protegerla es proteger nuestro futuro.